On commence dans 5, 4, 3, 2, 1. Maxico, le bêtisier. Deuxième question. Quel est le facteur commun entre les deux expressions suivantes? Oh, génial! Ça y est, je sais ce que c'est. C'est le jeu des facteurs communs. J'adore ce jeu. Alors, vite, vite, vite. Ce facteur-là, il a une lettre. Oui, est-ce qu'il y a un autre facteur qui a une lettre? Non, donc celui-là, il n'est pas commun. Ensuite, ce facteur-là a un sac. Ah, il y a un autre facteur qui a un sac. Donc ceux-là, ça doit être les mêmes. Ah non, lui, il a un vélo, donc il ne vient pas avec celui-là. Et lui, il a une casquette. Oui, mais lui, il a un cadeau. Ah non. Bon. Bah, il n'y a pas de facteur commun, hein, apparemment. Dans cette question, on s'intéresse au patron du prisme droit. Bonjour monsieur, je crois qu'il y a erreur. On ne parle pas ici de chef d'entreprise, mais de patron mathématique. Merci. En plus, il n'avait pas l'air très sympathique. Alors je sais qu'il y a certaines personnes qui sont en train de faire des recherches très poussées pour voir si on ne pourrait pas développer des équations comme on développe des photos. Mais nous, chez Maxicourt, on a une méthode plus simple. On nous demande de déterminer les racines carrées suivantes, racine de 121 et racine de 225. Alors qu'est-ce que c'est qu'une racine carrée? Eh bien, la racine carrée a été découverte par l'agriculteur John McCannagan dans le Michigan en 1854. Il était en train de déplanter son champ de pommes de terre lorsqu'il s'aperçut qu'un des plants de pommes de terre était équipé de racines carrées. À partir de ce moment-là, le terme racine carrée est rentré dans les mœurs pour désigner une pomme de terre qui a la forme carrée. Bon, non, en fait, c'est pas tout à fait ça. On efface ça. Voilà. L'exercice est maintenant terminé. Nous avons quelques secondes pour admirer la collection de combinaisons linéaires. Voici la combinaison standard, la combinaison écologique à base de laitue et de Batavia, la combinaison invisible, et enfin, pour les fraîches nuits d'hiver, la combinaison loup-garou.